Hello jirpo atum, jo non wiring aphan dambomlo dei. Lake new ahem lo dei, lake new wiring lo lake. Laso ahem ke nonsi kekim ketang lang. Kekim tang lang seta ketangte ke dolang, khirki inghap dolang, false ceiling dolang seta wiring bompo pulo. Lasi non wiring aphan dambom, wiring po adim aroom kelang damlo. Ko-an an aroom thema pu netum non check dambomlo. Anke non wiring chengphitpo. Hormu hortar ke namdam-etlo. Lake pu ta dolo jo. Lapu ta dolo. Ke kabibi aroom side lo lapu-an ke dei jirpo atum. Lapu abang ta kabibi aroom lo dei jo. Aroom the tan tan. La angbong abang ke dak ke sitting room lo. Tingsak elon ta. Jo lahai ke dei hormu lo dei. Kam klemji ahormu lo non. Ladak carton arlo si dolo jo, lahai ke switch board side lo jo. 12 modular ta dolo, 8 modular ta dolo. Kadokave ta dolaplo, wire an ta dolaplo. Jo lahai ke square box an ta daksi dolaplo, angle holder kadokave. Anke kecheng thulo jo. Lahai ke switch board fitting lo, kecheng isak lo. Okay, kecheng sak bomlo dei alongbi ke. Longbi pupo abang lo lake. Kesak loklo lake. Sungo komarli kepakeng nang, kesak nang lahai sungpik dei wiring seta he. Anke la non kechenglo mati dei. Anke la sak tanglap, board fitting tanglaplo pulote, anke wire vungphitpo. Wire vung tangdet pulote anke switch connect phitpo. Main line pen danglok, inverter pen danglok, board to board connect lapo, mo laso connect hona paklang thupo dei jirpo atum. La kosonsi connect nangma lahai mo la last shot nangpaklangpo.